pasien atas nama Salsa lahir pada tanggal 1 Januari 2003 akan dilakukan tindakan napas dalam dan batuk efektif dengan tujuan untuk membantu jalur pernapasan dan juga mengeluarkan dahak. Semua alatnya sudah siap. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, nama saya Nursa Gita. Saya bertugas pada pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang. Sebelum itu boleh saya lihat gelang identitasnya. Bisa Ibu sebutkan namanya, umurnya, tanggal lahirnya. Benar ya, dengan Ibu Salsa. Nah, kalau begitu di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan juga batuk efektif. Untuk waktunya tidak akan lama, yaitu sekitar 10 menitan Ibu. Tujuannya yaitu untuk membantu meringankan jalan napas dan juga mengeluarkan dahak. Apakah Ibu bersedia? Baik, Ibu bersedia ya. Kalau begitu, saya akan menutup sampirannya terlebih dahulu. Mohon ditunggu sebentar. Apakah penerangannya sudah cukup, Ibu? Cukup ya. Baik, Ibu, nanti bisa dilihat ya bagaimana cara praktek napas dalam dan juga batuk efektif sehingga bisa dilakukan di rumah. Baik, kalau begitu saya akan siapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Mohon ditunggu sebentar. Ibu, sebelumnya apakah sudah pernah dilakukan napas dalam dan juga batuk efektif? Oh, belum pernah ya, berarti ini pertama kalinya dengan saya. Kalau begitu, saya akan mengajarkan Ibu terlebih dahulu. Sebelum itu, saya akan memposisikan Ibu ke dalam posisi power, yaitu sekitar 60-90 derajat. Mohon maaf ya Ibu. Akan saya lakukan sekarang. Akan saya benarkan dulu posisinya supaya lebih nyaman. Maaf Ibu. Baik, Ibu bisa pegang dengan erat ya Bu bantalnya. Maaf. Mohon dipegang dengan erat ya Bu. Nah, karena Ibu belum pernah melakukan napas dalam dan juga batuk efektif, sekarang saya akan mengajarkan napas dalam terlebih dahulu kepada Ibu. Nah, jadi Ibu bernapas melalui hidung lalu dikeluarkan melalui mulut ya Bu. Akan dicoba terlebih dahulu. Baik, Ibu silahkan bernapas melalui hidung, keluarkan melalui mulut. Nah, jadi seperti itu ya Bu. Mungkin nanti akan dikombinasikan dengan batuk efektif. Nah, setelah Ibu bernapas dalam seperti itu, nanti dibatukan ya Bu. Bisa dicoba dulu untuk napas dalamnya. Silahkan bernapas Ibu. Tahan, keluarkan. Nah, seperti itu ya Bu. Nanti mungkin dibatukan setelah saya 3 kali melakukan napas dalam ya Bu. Ibu maaf, mohon dibantu ya untuk mengganggunya. Mohon maaf Ibu. Baik ya Ibu, akan dilakukan sekarang. Silahkan bernapas Ibu. Tahan, keluarkan. Bernapas Ibu. Keluarkan. Bernapas. Keluarkan. Batukan Ibu. Baik, sudah keluar ya dahaknya. Mohon maaf. Akan saya bersihkan terlebih dahulu Ibu. Mohon maaf.
saya akan membereskan alat-alatnya terlebih dahulu. Mohon maaf Ibu. Maaf ya Ibu, akan saya bereskan terlebih dahulu. Baik, sekarang saya akan memposisikan Ibu ke posisi semi polar ya Bu, sekitar 45 derajat Ibu. Akan saya lakukan sekarang. Baik, apakah sudah nyaman seperti ini Bu? Baik, akan saya benarkan ya. Ibu mohon bantuannya. Baik, sekarang saya akan melakukan auskultasi kepada Ibu. Nah, mungkin untuk bajunya boleh dibuka Ibu? Mohon bantuannya Ibu. Baik, akan saya lakukan sekarang ya Bu. Tarik nafas. Tarik nafas Ibu. Tarik nafas. Tarik nafas Ibu. Tarik nafas. Tarik nafas Ibu. Baik, sudah ya Ibu. Sekarang akan saya benarkan delik. Mohon Ibu mohon bantuannya. Baik. Boleh minum terlebih dahulu, bisa dibantu atau mau sama saya saja? Oh, sama saya. Baik Ibu, mohon bantuannya, maaf ya. Baik Ibu, silakan. Sekarang Ibu bisa bernapas secara normal ya Bu. Sekarang saya akan membereskan alatnya terlebih dahulu. Mohon ditunggu sebentar Ibu. Baik, jadi tadi Ibu sudah dilakukan napas dalam dan juga batuk efektif ya. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Sudah lebih baik ya Bu? Baik, Ibu sudah bekerja sama dengan saya sehingga tindakan ini dapat dilakukan dan berjalan dengan baik ya Bu. Nah tadi jadi saya sudah melakukan tindakan napas dalam dan juga batuk efektif. Mungkin nanti bisa dipraktekkan di rumah ya Bu, seperti itu caranya. Nah untuk tindakan selanjutnya saya akan datang kembali untuk memeriksa Ibu mungkin pada pukul 11. Apakah Ibu bersedia? Ibu bersedia ya? Baik, kalau begitu saya permisi. Selamat pagi Bu. Pagi, terima kasih. Iya.